السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين أما بعد الحمد لله سبب الله سبحانه وتعالى رب العزة والجلالة Yang telah memberikan kepada kita begitu banyak nikmatnya, nikmat yang tentunya tiada satu orang pun di permukaan bumi ini yang bisa menghitung nikmat tersebut. Yang terkadang kita, sebagai manusia, lupa bahwa sebuah kenikmatan itu baru kita sadari setelah nikmat itu dicabut oleh Allah SWT. Makanya. Salah satunya dituntut kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala untuk bersyukur dengan melaksanakan apa yang telah Allah Subhanahu wa taala perintahkan dan menjauhi apa yang Allah Subhanahu wa taala larang. Selawat serta salam terlupa pula kita aturkan kepada Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam penutup dari para nabi dan rasul. Semoga selawat serta salam selalu tercurahkan kepada beliau. sahabat-sahabat beliau serta orang-orang yang mengikuti beliau hingga akhir zaman. Ikhwani fillah, Allah wa Insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan membahas sebuah topik, sebuah pembahasan yang sangat menarik, pembahasan yang sangat dibutuhkan oleh setiap dari kaum muslimin. Tanpa melihat siapapun dia, mau dia seorang guru, seorang ustadz, seorang ayah, seorang istri, anak, semuanya membutuhkan materi ini. semuanya membutuhkan amalan ini sebuah amalan yang sangat sangat agung sebuah amalan yang seharusnya kita menjadikan amalan ini adalah amalan wajib harian bahkan setiap waktu kita laksanakan sebuah amalan yang kita kenal dengan nama taubat taubat adalah sebuah amalan di mana seorang muslim meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala meminta ampunan kepada sang pencipta dari perbuatan-perbuatan yang menyalahi syariat dari dosa-dosa yang pernah ia lakukan Allah Subhanahu wa taala Rabbul alamin selalu memerintahkan kita untuk bertaubat firman Allah Subhanahu wa taala wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun وَتُوبُوا إِلَى ila Allah jami'an kata Allah Subhanahu wa ta'ala dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ayuhal mu'minun la'allakum tuflihun wahai orang-orang mukminun dengan tujuan setelah kamu bertaubat kamu menjadi orang-orang yang beruntung firman Allah Subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada hambanya kepada orang-orang yang beriman wahai orang-orang yang beriman tubu ila Allah taubatan nasuha bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya taubat dengan sebenar-benarnya taubat karena kita ikhwani fillah azani Allah wa iyyakum hamba Allah yang lemah hamba Allah yang selalu melakukan kesalahan selalu melakukan dosa kita sangat memerlukan taubat dan para ulama menjelaskan bahwa taubat adalah amalan yang harus kita lakukan seumur hidup kita. Karena Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa kita manusia memiliki potensi untuk melakukan dosa. Dalam sebuah hadis Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ibadi, innakum taqti'una bil-laili wan-nahar." wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum firman Allah Subhanahu wa ta'ala wa hai hambaku sesungguhnya kalian semua melakukan dosa sesungguhnya kalian semua itu melakukan dosa pada siang dan malamnya padahal aku maha mengampun aku maha mengampunkan dosa maka minta ampunlah kepadaku niscaya aku ampuni hadis riwayat muslim Dalam hadis ini Allah subhanahu wa taala menjelaskan kepada hambanya bahwa Allah itu memiliki sifat maha pengampun. Allah maha pengampun. Allah akan mengampuni dosa-dosa dari hambanya. Maka Allah subhanahu wa taala perintahkan minta ampunlah kepada aku. Minta ampunlah karena kalian wahai hambaku adalah hamba yang memiliki potensi untuk melakukan dosa. Maka minta ampunlah kepada aku maka niscaya aku akan ampunkan. Rasulullah saw juga menjelaskan bahwa kita ini sebagai umatnya pasti melakukan kesalahan, pasti melakukan dosa. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adam khata, wa khairu khata'in at Setiap bani Adam kata Nabi Muhammad pasti melakukan kesalahan. Akan tetapi setiap sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan adalah orang yang bertaubat. Rasulullah menjelaskan bahwa kita umatnya itu pasti melakukan kesalahan. Tapi sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan kata Nabi Muhammad adalah orang-orang yang berusaha untuk selalu menghiasi amalannya, menghiasi hari-harinya dengan taubat, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Perlu kita pahami adalah kita sebagai hamba hamba Allah Subhanahu wa taala yang lemah pasti melakukan kesalahan. Dan itu termaktub dalam hadis yang kita sebutkan tadi. Ada satu hadis lagi yang menjelaskan tentang hal ini bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda walladhi nafsi biyadih law tu law lam tuznibu la dhahaba Allah bikum wa la jaa'a biqaumin yuznibun fayastaghfiruna Allah wa yaghfir lakum demi zat yang diriku berada di tangannya kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jikalah kalian tidak berbuat dosa kepada Allah subhanahu wa ta'ala maka niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan kaum yang lain yang mana mereka melakukan dosa lalu mereka meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosa mereka. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi ikhwan fillah azani Allah wa iyyakum hadis-hadis yang sudah kita sebutkan tadi. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi menjelaskan bahawa kita hamba yang lemah. Hamba yang melakukan kesalahan hamba yang melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala maka amalan ini amalan taubat meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala haruslah kita jadikan sebagai amalan yang wajib kita lakukan setiap saatnya setiap waktunya kita meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala kita tahu meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala bukanlah sulit hanya saja kita harus meniatkan hati kita kita harus menyiapkan hati kita untuk itu dengan ucapan astagfirullah dengan ucapan ya Allah aku meminta ampun kepadamu ampuni dosa aku dengan ucapan tersebut dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala Allah akan mengampuni dosa kita Allah Maha Pengampun Allahul Ghafur Allahul Ghafar ikhwani fillah la'azani Allahu wa iyyakum jika misalnya kita tidak memiliki rasa atau kita sering lupa untuk melakukan taubat Padahal dari sekian harinya kita sering melakukan dosa kita lupa Maka kita harus berusaha untuk memotivasi diri kita Kita harus mencari hal-hal yang dapat memotivasi diri kita untuk melakukan taubat Untuk meminta ampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena kalau kita pikirkan banyak waktu Sebagian besar dari kita banyak waktunya menggunakan hal-hal yang tidak bermanfaat Padahal kita, jika digunakan waktu tersebut Mengucapkan istighfar, mengucapkan astagfirullah akan banyak istighfar yang bisa kita ucapkan akan banyak taubat atau minta ampunan yang bisa kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala maka kita sebagai seorang muslim yang menyadari bahwa kita melakukan banyak kesalahan yang mengharapkan ampunan Allah Subhanahu wa taala kita harus mencari hal-hal yang dapat memotivasi yang mendorong kita untuk melaksanakan melakukan atau melaksanakan amalan yang sangat mulia ini para ulama menjelaskan ada tiga hal ada tiga hal yang mungkin dapat membantu kita. Membantu kita menyadari bahawa kita hamba Allah harus melakukan atau mengamalkan amalan taubat ini. Amalan pertama kata para ulama, kita harus menyadari bahawa kita adalah hamba yang gampang atau sangat mudah terjerumus ke dalam dosa. Sangat mudah terjerumus ke dalam dosa. Karena kita hamba yang lemah hamba Allah Subhanahu wa taala telah berjanji di hadapannya di dalam surga sebelum hamba ini dijerumuskan oleh Allah Subhanahu wa taala diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang kita kenal dengan nama iblis berjanji di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk menjerumuskan anak Adam menjadikan anak Adam sebagai temannya di neraka nantinya Iblis dengan segala daya upayanya berusaha untuk mengajak anak Adam untuk bersama dirinya di neraka Allah Subhanahu wa taala maka kita harus sadari itu dosa yang paling sering mungkin ter kita terjatuh ke dalamnya dosa yang mungkin itu adalah dosa yang sering kita lakukan akan tapi kita tidak sadari sering terjadi pada kita akan tapi kita tidak sadari yaitu maksiat atau dosa mengumbar pandangan tidak menjaga pandangan pandangan kita melihat kepada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala pandangan kita kita arahkan kepada hal-hal yang tidak diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala padahal memerintahkan kepada kita untuk menundukkan pandangan untuk menjaga pandangan kita dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nur qul lil mu'minin qul lil mu'minin kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum innallaha khabirun bima yasma'un kata Allah Subhanahu wa ta'ala katakanlah wahai Muhammad kepada laki-laki yang beriman hendaklah mereka menahan pandangannya memelihara kemaluannya karena hal tersebut adalah hal yang suci bagi mereka lebih suci bagi mereka karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa yang mereka perbuat dan perintah ini berlaku untuk laki-laki yang beriman dan begitu juga dengan perempuan yang beriman karena di ayat selanjutnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kullil mu'minat katakanlah kepada orang-orang mukmin dari kalangan wanita juga menundukkan pandangan mereka menjaga menjaga kemaluan mereka karena itu lebih suci bagi mereka Ikhwan fil Allah azza wa iyyakum. Syekh Saleh Al Utsaimin mengomentari ayat ini menjelaskan bahawa bagi orang-orang yang jatuh ke dalam kemaksiatan ini, jatuh ke dalam dosa tidak menjaga pandangan, kata Syekh Utsaimin wajib bagi mereka untuk bertaubat. Wajib bagi mereka untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kata Syekh Husaymin rahimahullahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala membuka ayat ini dengan perintah untuk menundukkan pandangan dan menutup ayatnya dengan firman Allah subhanahu wa ta'ala وَدُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ Firman Allah Subhanahu wa taala di penutup ayat ini bahwa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan bagi orang-orang yang tidak menjaga pandangannya untuk bertaubat kepada Allah, bertaubatlah kalian kepada Allah wahai orang-orang yang beriman, semoga kalian beruntung. Jadi di sini Syekh Uthman menjelaskan bahwa orang-orang yang sering terjatuh, terjatuh ke dalam dosa maksiat ini haruslah bertaubat kepada Allah, Subhanahu wa ala. Ya sekarang zaman kita adalah zaman yang mana sangat dimudahkan untuk jatuh ke dalam kemaksiatan Media sosial mudahnya Instagram Ya Instagram, Facebook, TikTok apalagi Terus terlebih lagi dengan media-media Youtube dan lainnya Film Dan itu sangat memudahkan kita jatuh ke dalam dosa ini Maka ikhwanifillah Kita kembali kepada motivasi yang tadi Yang pertama bahwa Salah satu hal yang dapat memotivasi kita untuk bertaubat Rasa semangat untuk bertaubat adalah kita harus menyadari siapa kita. Kita harus menyadari sebesar apa keimanan kita. Kita harus menyadari bahwa kita ini selalu melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita butuh terhadap itu. Kita butuh terhadap amalan yang dapat menghapus dosa-dosa tersebut, yaitu istighfar, meminta ampunan kepada Allah, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun motivasi yang kedua. yang mungkin hal ini jika kita amalkan jika kita renungi dapat membantu kita untuk dapat bersemangat meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala bertaubat kepada Allah yaitu kita ini ikhwah di kita ini adalah hamba Allah umatnya Nabi Muhammad yang tidak mampu beribadah kepada Allah dengan semestinya kita tidak mampu beribadah kepada Allah dengan semestinya ada aja amalan-amalan kita yang tidak sempurna. Solat kita, puasa kita, zakat kita, amalan-amalan yang lain. Itu kita tidak bisa menjamin bahwa imam amalan kita itu dapat sempurna. Ketika sholat, bisa jadi pikiran kita kemana-mana. Kita Ketika sholat saja bisa jadi pikiran kita bisa memikirkan hal pekerjaan, hal belajar, hal yang terjadi di rumah, apa yang akan terjadi, ini akan kita lakukan setelah sholat. Jadi kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala ini enggak mampu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala semestinya. Makanya untuk melengkapi ibadah tersebut kita harus banyak-banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah salat, setelah salat, zikir yang kita ucapkan, zikir yang keluar dari mulut kita adalah setelah salat adalah dengan mengucapkan astagfirullah, astagfirullah. Dengan meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala atas kekurangan-kekurangan yang ada ketika kita salat. Jadi kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala itu sangat sulit atau jika tidak dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala kita tidak bisa melaksanakan ibadah dengan semestinya. Tentunya dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala kita bisa melaksanakannya. Jadi ini yang kedua ifadhani sallahu wa iyyakum. Adapun yang ketiga ikhwah kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala belum bisa bersyukur atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Allah memberikan kepada kita begitu banyak nikmat. Ada yang kita sadar bahwa itu adalah nikmat dari Allah, ada yang kita enggak sadar. Kadang kalau kita melihat ke atas, kita lupa kita memiliki nikmat. Ketika kita memiliki sepeda motor misalnya. Kita menaiki selama pekerjaan kita, perjalanan kita kerja atau pergi ke sekolah kita menaiki sepeda motor kita melihat mungkin teman-teman kita menggunakan menggunakan mobil misalnya secara tidak langsung kita lupa bahwa Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan kepada kita sebuah nikmat yaitu sepeda motor yang mungkin tidak dimiliki oleh orang lain terkadang kita baru menyadari itu adalah nikmat ketika nikmat itu dicabut oleh Allah Subhanahu Wa Taala oleh karena yang fathillah azza wa jalla kita sebagai abba Allah Subhanahu Wa Taala Hidup di dunia ini ditugaskan oleh Allah Subhanahu Wataala untuk beribadah dan nantinya di akhirat kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala atas ibadah tersebut atas nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Summaladus'alunna yauma idzin 'anil naib. Kemudian kamu pasti akan ditanya pada hari itu terhadap kenikmatan tentang kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan. Oleh karenanya ifwah salah satu bentuk syukur kita kepada Allah salah satu bentuk kita bersyukur kepada Allah atas nikmat tersebut adalah dengan menjalankan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Menjalankan apa yang Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya perintahkan kepada kita dan meninggalkan apa yang dia larang. Apabila ada hal-hal yang kita lakukan dari menjalankan tugas tersebut, ada hal-hal yang kita terjerumus ke dalam dosa, maka kita harus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Ikhwanifillah azani Allah wa iyaakum Itulah tiga motivasi Tiga hal yang mungkin dapat memotivasi kita untuk Menanamkan di hati kita Untuk kita bersemangat Bertaubat Meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Ikhwanifillah azani Allah wa iyaakum Taubat Atau amalan ibadah meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala ini memiliki keutamaan yang sangat besar. Banyak keutamaan taubat, banyak keutamaan bagi orang-orang yang sudah terbiasa meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungguh beruntung bagi mereka yang sudah terbiasa bertaubat sudah boleh terbiasa meminta ampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin di sini kita akan jabarkan beberapa keutamaan bagi orang-orang yang suka bertaubat, suka meminta ampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Keutamaan yang pertama adalah Allah mencintai orang-orang yang berbuat taubat atau Allah mencintai orang-orang yang selalu meminta ampunan kepada Allah. Cinta Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-Nya. Itulah yang diharapkan oleh seorang muslim. Itulah yang diharapkan oleh hamba Allah Subhanahu wa taala ketika Allah Subhanahu wa taala mencintai seorang muslim. Ketika hamba ketika Allah Subhanahu wa taala mencintai seorang muslim. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah ayat 222, "Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin." Dalam ayat ini sangat jelas bahawa Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala menyukai orang-orang yang bertaubat dan menyukai orang-orang yang suka mensucikan diri. Allah Subhanahu wa taala cinta kepada orang yang bertaubat, maka sering-seringlah bertaubat. Sering-seringlah meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sering-seringlah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita ketahui, istighfar tidak sulit. deux fois. astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah tidak sampai dalam waktu satu menit kita bisa banyak mengucapkan kalimat istighfar minta ampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sungguh suatu keberuntungan bagi mereka mereka yang sering mengucapkan istighfar kepada Allah kepada Allah meminta ampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala Aisyah Ummul Mukminin pernah berkata tuba liman wajad fi sahifatihi istighfaran kathir Rasulullah beruntung bagi orang-orang yang nantinya di kiamat nantinya di akhirat mendapatkan pada catatan amalannya begitu banyak istighfar. Sungguh beruntung bagi mereka yang mendapatkan begitu banyak istighfar di catatan amalannya. Banyak perbanyak ikhwah, perbanyak ikhwah. Kita harus menanamkan di hati kita, memotivasi diri kita untuk selalu bertaubat, selalu mengucapkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ikhwah, dengan banyaknya kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang kita dengarkan tadi, Allah Subhanahu wa taala akan mencintai kita hambanya yang sering bertaubat. Ikhwani fillah, a'azzani Allah wa iyyakum. Kapankah waktu yang pas? Kapankah waktu yang paling baik? Yang paling afdal kita meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka jawabannya adalah waktu yang pas, waktu yang baik, yang afdal kita meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah ketika waktu sahur. Ketika waktu as-sahur. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Kata Allah Subhanahu wa taala dan waktu yang tepat untuk beristighfar itu ketika sahur. Ketika dan waktu sahur kata Allah Subhanahu wa taala mereka meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bangun sebelum salat subuh, ketika kita bangun tidur, kita mengucapkan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kita sadari bahwa waktu itu adalah sebaik-baiknya waktu kita meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ayuhal ikhwah? Karena pada saat itulah Allah Subhanahu wa taala, Rabb yang menciptakan kita, Rabb yang memberikan kepada kita nikmat walaupun kita sering bermaksiat kepada Allah turun turun mendengarkan orang-orang atau hambanya yang meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hal min mustaghfirin?" Fa'ufirullah. Apakah ada orang-orang yang meminta ampunan kepada aku pada saat ini? Maka aku akan ampunkan kata Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala turun ke sepertiga malam. Seperti Memin mendengarkan hamba-hambanya yang berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala meminta ampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Para ulama tafsir menjelaskan tentang kisah Nabi Yakub di mana anak-anak Nabi Yakub meminta kepada Nabi Yaakub untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala meminta ampun meminta ampunan supaya anak-anak dari Nabi Yaakub diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. tetapi Nabi Yaakub menjawab bahwa dia tidak akan langsung melaksanakan meminta ampunan takkan tapi dia menunda dengan kalimat saufa ketika itu dalam ayat tersebut maka para ulama menjelaskan bahwa Nabi Yaakub mengakhiri waktu doanya waktu meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala itu di waktu as-sahur. Makanya Alfani fillah azani Allah wa iyyakum. Kita ini hamba Allah yang lemah, hamba yang mudah sekali melakukan dosa. Maka kita harus mulai mengingatkan diri sendiri. Kita harus mulai mengingatkan diri sendiri bahwa banyak dosa yang kita lakukan. Seorang suami mungkin lalai karena amanahnya mendidik anaknya, kasar terhadap istrinya misalnya, atau dia kasar terhadap anak-anaknya, tidak menjalankan amanah yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang suami tidak menjalankan seorang istri tidak menjalankan amanah yang diberikan oleh oleh suaminya. Seorang anak yang dititipkan oleh orang tuanya di sekolah untuk belajar, tapi anak tersebut, siswa tersebut malah memilih untuk tidak belajar, bermain dan tidak tidak masuk ke dalam kelas. Dan itu termasuk dosa-dosa yang sering kita lakukan. Sebagaimana yang kita sebutkan tadi bahwa dosa yang mungkin paling sering kita terjatuh ke dalamnya adalah dosa pandangan. Dosa pandangan. Maka kita harus memotivasi diri kita meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ifwani fillah, a'azani Allah wa Adapun keutamaan kedua adalah Allah Subhanahu wa taala akan gembira akan gembira jika hambanya bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Allahu afrahu bi taubati 'abdihi min ahadikum saqata 'ala ba'irihi wa qad adannahu fi ardil falah." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala begitu bergembira dengan taubat hambanya melebihi kegembiraan seorang di antara kalian yang menemukan kembali untanya yang telah hilang di suatu tanah yang luas. Allah Subhanahu wa taala lebih gembira, lebih besar gembiranya dibandingkan seseorang yang tersesat di padang pasir. Untanya pergi darinya, lepas darinya, kabur darinya dan dia tinggal sendiri di padang pasir menunggu kematiannya. Lalu di saat dia menunggu kemandian tersebut, unta tersebut kembali dengan makanan yang ada di unta tersebut. Sangat gembira laki-laki ini, sangat gembira pemuda ini ketika melihat di saat dia diambang kematian, unta tersebut kembali kepadanya. Dia sangat gembira dan kegembiraan Allah Subhanahu wa taala melebihi kegembiraan hamba tersebut. Allah sangat Allah Subhanahu wa taala sangat-sangat gembira ketika ada hambanya yang jatuh ke dalam maksiatan, yang jatuh ke dalam dosa meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala kita ketahui bahwa Allah lebih mencintai hambanya melebihi cinta seorang ibu kepada anaknya. Ini merupakan ini adalah keutamaan kedua dari taubat. Adapun keutamaan yang ketiga yaitu Allah Subhanahu wa taala akan memuji orang-orang yang sering bertaubat. Allah Subhanahu wa taala akan memuji hamba-hambanya yang meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dalam ayat firman-Nya menjelaskan Allah akan membeli dari orang-orang mukmin mereka harta-harta mereka dan akan memberikan kepada mereka surga. Siapakah mereka? At-taibun al al-hamidun. Al mereka adalah orang-orang yang sering bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang sering beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan sering memuji Allah Subhanahu wa taala. Adapun keutamaan yang keempat adalah Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa kita. Karena memang ketika kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka insyaallah dengan izin Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat Allah, Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa hamba-Nya. Ikhwani fillah Allah wa iyyakum, selain Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa hamba-Nya, menghapus seluruh dosa yang dilakukan, kemaksiatan yang dilakukan, Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan bonus akan menambahkan bonus bagi orang-orang yang beristighfar kepadanya. Tidak hanya di dunia, bahkan Allah Subhanahu wa taala akan juga menambahkan di akhirat. Tentunya di akhirat kita ketahui bahwa balasan bagi orang-orang yang sering bertaubat adalah surga Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amalu wa hayya orang-orang yang beriman, tubu ila Allah taubatan nasuha. Bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan semurni-murninya dengan sebenar-benar taubat. Asa rabbukum ayyu kaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menghapus kesalahan-kesalahanmu dan memasukkanmu ke dalam surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Ini adalah bonus yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hambanya yang sering beristighfar. Tidak hanya dosa yang kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala, tambahannya bonusnya adalah surga Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Itu adalah balasan yang Allah Subhanahu wa taala berikan di akhirat. Adapun di dunia. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan menjelaskan balasan yang Allah Subhanahu wa taala berikan dalam perkataan Nabi Nuh alaihi salatu فقلت استغفروا Rabbakum, innahu kana غفارا kata Nabi Nuh maka aku katakan kepada mereka Nabi Nuh katakan kepada umatnya mohonlah ampun kepada Tuhanmu innahu kana ghaffara sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun yursilis samaa'a 'alaikum midrara apa balasan dari orang-orang yang beristighfar maka Allah Subhanahu wa taala akan mengirimkan hujan yang lebat wa yudkum bi wa banin dan Allah Subhanahu wa taala akan banyakkan harta dan anak-anakmu wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara dan Allah Subhanahu wa taala akan mengadakan untukmu akan memberikan kepadamu sungai-sungai yang mengalir tidak hanya balasan di akhirat ifqani fillah akan tetapi Allah Subhanahu wa taala juga akan memberikan balasan yang besar balasan yang besar bagi orang-orang yang sering beristighfar di dunia. Maha suci Allah Subhanahu wa taala dengan rahmatnya dan dengan keagungannya. Afwani fillah, a'azani Allah wa iyyakum setelah kita mengetahui bahwa kita ini harus memotivasi diri kita. Kita harus mencari sebab-sebab yang dapat memotivasi diri kita. Si kita juga sudah mengetahui keutamaan-keutamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, keutamaan-keutamaan yang didapatkan bagi orang-orang yang bertaubat, maka Kita juga harus mengetahui syarat-syarat taubat apa sih yang dapat menyebabkan apa sih yang dapat menjadi syarat sehingga taubat yang kita lakukan, istighfar yang kita lakukan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala maka di sini disebutkan ada tiga syarat yang harus kita penuhi yang mana jika salah satu dari tiga syarat ini tidak kita laksanakan maka taubat tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun taubat yang pertama, syarat yang pertama adalah al-iqla' 'an zambi Ini adalah syarat yang pertama yaitu meninggalkan dosa yang kita lakukan. Ketika kita ingin bertaubat kepada Allah, syarat yang pertama yang harus kita lakukan adalah al-iqla', meninggalkan dosa tersebut. Ini syarat yang pertama. Adapun syarat yang kedua adalah an-nadam nadamu yaitu menyesal telah melakukan dosa tersebut menyesal telah melakukan kemaksiatan tersebut setelah kita melakukan kemaksiatan dan ketika kita ingin bertaubat maka kita harus nadamu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annadamu taubatun menyesal atas dosa yang kita lakukan adalah taubat kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Adapun yang ketiga adalah al-azmu. Yang ketiga adalah al-azmu, yaitu bertekad untuk tidak mengulangi dosa tersebut. Setelah kita meninggalkan dosa tersebut, kita menyesal telah melakukan dosa tersebut, kita harus memiliki tekad yang kuat untuk tidak jatuh ke dalam dosa tersebut, yaitu al-azmu. Tiga syarat ini menjadi syarat syarat yang menyebabkan dosa kita bisa diterima. Jika ada salah satu di antara tiga ini tidak kita laksanakan, misalnya kita uh, melakukan maksiat kepada Allah, kita melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita tinggalkan, tapi tidak ada rasa penyesalan di hati kita maka tidak diterima taubat kita. Kalau misalnya kita ada perasaan penyesalan, kita tinggalkan, tapi ada semacam niat dan tidak ada tekad yang kuat untuk tidak mengulanginya maka taubat tidak akan diterima oleh Allah taala. maka ifanil Allah Azza tiga hal ini harus kita pahami tiga hal ini harus kita pahami dan para ulama rahimahullah menjelaskan bahwa ada dua hal dua hal yang tidak kalah pentingnya dari tiga hal yang sudah kita sebutkan tadi ada dua hal yang tidak kalah pentingnya dari tiga syarat yang kita sebutkan tadi dua hal tersebut merupakan pelengkap atau bahkan bisa disebutkan sebagai inti salah satu atau dua inti-inti dari tiga syarat tersebut. Jika kita sudah melakukan tiga syarat ini, maka kita harus menyertai dengan dua hal. Yang pertama adalah ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Keikhlasan dan taubat itu diperlukan. Keikhlasan dalam taubat itu sangat-sangat diperlukan. Mungkin dia melakukan syarat yang pertama. Dia memenuhi syarat yang pertama, yaitu dia meninggalkan dosa. Tapi ada pertanyaan di situ: atas dasar apa dia meninggalkan dosa itu? Apakah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala atau karena hal yang lain? Apakah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala atau dia meninggalkan karena hal yang lain? Misalnya, seseorang meninggalkan dosa mencuri karena malu, ketahuan sama tetangganya, mungkin dia ketangkep sama polisi, dan yang akhirnya malu. Dan dia tinggalkan amalan e, maksiat tersebut, dia tinggalkan maksiat tersebut karena malu dengan tetangga atau karena malu dengan orang-orang sekitar. Artinya, seorang tersebut meninggalkan dosa pencuri bukan karena Allah Subhanahu Wa Taala akan tetapi karena rasa malu. Maka di sini syarat taubatnya dipertanyakan. Ya, syarat taubatnya dipertanyakan. Misalnya ada yang menyesal, dia dalam usahariannya sering menghina temannya, sering meng mengejek temannya, merendahkan temannya, ya, merendahkan temannya, dan dia akhirnya menyesal. Kenapa dia menyesal? Karena mungkin nggak ada lagi yang mau teman sama dia. Karena mungkin teman-temannya mulai menjauhinya. Akhirnya dia menyesal dan tidak pernah lagi menghina temannya. Jika dia meninggalkan perbuatan tersebut dikarenakan teman, bukan dikarenakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka syarat ini tidak berlaku. Ada mungkin seorang anak seorang anak yang durhaka terhadap orang tuanya, yang membentak orang tuanya, tidak mendengarkan orang tuanya, berkata kasar kepada orang tuanya, nggak suatu saat dia berhenti dari perbuatan tersebut kenapa? Karena orang tuanya nggak mau lagi memberikan dia orang tua, uang jajat misalnya, atau tidak mau, tidak mau lagi um, tidak memberikan izin untuk tinggal di rumah misalnya. akhirnya dia tidak lagi durhaka kepada orang tua karena sebab tersebut maka jika seseorang bertaubat bukan karena Allah Subhanahu wa taala maka syarat tersebut tidak terus sampai dengan baik. Ifani fillah azani Allah wa iyakum. Jadi dalam sambil kita menjalani tiga syarat ini maka kita juga harus menyertai dengan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu hal lagi yang harus kita ketahui dalam taubat adalah Ketika kita hendak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita harus melakukannya sebelum datang dua waktu. Jika dua waktu ini sudah datang, jika tiba dua waktu ini, maka kita tidak bisa lagi bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun bentuk dosa kita, apapun bentuk maksiat kita tidak kita, kita, tidak bisa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak bisa meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dua waktu tersebut adalah Sebelum nyawa di kerongkongan. Sebelum Allah Subhanahu wa taala sebelum ajal menjemput. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah taala yaqbalu at-taubata al-'abdi ma lam yughargir." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan menerima taubat hambanya selama nyawa belum sampai di kerongkongan. Kita tahu kisah yang masyhur dari seorang hamba Allah yang durhaka yaitu Firaun dalam sekehidupan dalam hidupnya dia berkufur kepada Allah Subhanahu wa taala berbuat banyak kerusakan di permukaan bumi dan akhirnya pada akhirnya sebelum dia sebelum dia meninggal dunia sebelum nyawanya dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala dia sebelum nyawanya dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dia berkata bahawa dia percaya terhadap firman Allah Subhanahu wa taala dari Bani Israel apa kata Allah Subhanahu wa taala? Al-ana wa qablu wa kunta minal mufsidin. Sekarang kamu baru bertaubat. Sekarang kamu baru bertaubat sedangkan kau sebelumnya kau melakukan banyak, begitu banyak kemaksiatan, begitu banyak melakukan kerusakan, maka Allah Subhanahu wa taala tidak menerima taubat dari Firaun. Makanya ikhwan fillah, sebelum nyawa kita dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa apapun akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syarat kita melaksanakan tiga syarat yang sudah kita sebutkan tadi. Adapun yang kedua adalah waktu yang kedua adalah sebelum matahari terbit dari barat. Sebelum matahari terbit dari barat. Yauma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira pada hari datangnya sebagian tanda-tanda rapmu tidak berguna lagi bagimu iman seseorang yang belum beriman sebelum itu jadi orang-orang yang belum beriman sebelum terbitnya matahari dari barat lalu dia beriman maka imannya tidak akan lagi bermanfaat kata Allah Subhanahu wa taala tidak akan bermanfaat lagi ketika matahari sudah terbit dari barat makanya infani fil lazanillahu Allah Subhanahu wa taala itu maaf nanpun Allahul Ghaffar, Allahul Ghafur memiliki rahmat yang sangat-sangat luas. Maka bertumpat kepada Allah kita harus kita harus menanamkan di hati kita untuk sering-sering bertaubat. Kita ketahui bahwa Allah mengampuni seluruh dosa. Seluruh dosa akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dalam berbagai bentuk jenis bentuknya mencuri, berzina, membunuh. Kita ketahui bahwa ada seorang yang membunuh 99 orang bertanya kepada seorang alim apakah saya bisa bertanya kepada seorang abid apakah saya memiliki kesempatan untuk diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala kata sang abid tidak bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala ia pun lalu membunuh sehingga lengkap 100 orang yang ia bunuh lalu ia datang seorang alim sang alim menjawab bahawa ia bisa berbunuh ia ia bisa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa syarat dan akhirnya sebelum dia sampai kepada syarat tersebut dia meninggal dunia Allah Subhanahu wa taala terima taubatnya Allah Maha Pengampun. Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni seluruh dosa yang kita lakukan selama kita melaksanakan tiga syarat tadi di, diikuti dengan niat dan memperhatikan dua waktu tersebut. Memperhatikan dua waktu tersebut. Kesyirikan yang pernah dilakukan. Kita ketahui bahwa orang-orang Quffah orang-orang kafir kaum musyrikin yang sebelumnya banyak melakukan kesyirikan mereka melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala yang oleh Allah Subhanahu wa taala tapi sebelum matahari terbit dari barat atau sebelum ajal menjemput ifani fillah wa iyyakum dalam kesempatan kali ini Kita harus menanamkan, harus kembali kepada diri kita masing-masing. Kita harus melihat diri kita masing-masing. Apakah kita ini termasuk orang-orang yang sadar akan kelemahan kita? Apakah kita ini termasuk hamba Allah Subhanahu wa taala yang jarang sekali beristighfar? Hari ini sudahkah kita melakukan istighfar? Jika belum, maka ini suatu kesempatan bagi kita untuk mengingatkan diri kita kembali untuk bertaubat kepada Allah, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak contoh-contoh istighfar yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Ketika kita mengucapkan astaghfirullah itu adalah bentuk istighfar meminta ampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika kita membaca doa sayyidul istighfar itu juga meminta ampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tinggal kita mengamalkan. Setelah kita mengetahui ilmunya, maka kita mengamalkan apa yang sudah kita ketahui. Dan jangan lupa untuk selalu meminta meminta bantuan kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk dimudahkan, diberikan kemudahan, diberikan hidayah, diberikan uh, rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengamalkan ibadah tersebut. Ya ikhwani fillah, jazani Allah ayyakum. Tiga syarat yang kita sebutkan tadi itu adalah dosa atau maksiat yang dilakukan hamba kepada sang pencipta. Ada pertanyaan bagaimana jika dosa tersebut kita lakukan kepada manusia lain? Kita pernah menghina teman mungkin kita pernah me merendahkan teman kita, pernah mengunjing teman kita, pernah mencuri barang teman kita. Nah, apa yang harus kita lakukan untuk bertaubat kepada Allah? Para ulama menjelaskan, selain melaksanakan tiga syarat yang di awal tadi, maka ditambah dengan syarat yang keempat, yaitu dengan mengembalikan hak orang-orang yang dizalimi. Kita mengembalikan hak-hak yang pernah kita, orang-orang yang pernah kita zalimi. orang-orang yang karena effort kita melakukan dosa kita bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala kita tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha pengampun Allah Maha pengampun Allah akan mengampuni dosa hambanya bahkan setelah kita meninggal dunia Allah masih akan mengampuni dosa hambanya selain syirik setelah kita meninggal dunia pun di akhirat nantinya Allah Subhanahu wa taala juga akan mengampuni dosa hambanya Selain dosa syirik, tetapi beda dengan makhluk, beda dengan manusia. Manusia di dunia mungkin dia bisa memaafkan, tapi jika kita belum meminta maaf kepada hamba tersebut, belum meminta maaf kepada teman kita, belum meminta maaf kepada orang yang kita sakiti di dunia, maka di akhirat kita tidak ada lagi kesempatan untuk meminta maaf, karena di akhirat nantinya apa yang kita berbuat kepada teman kita tersebut, hinaan yang kita buat. lakukan kepada teman kita tersebut kita tujukan kepada teman kita itu akan menjadi pahala bagi orang yang kita hina kita akan dituntut oleh orang yang kita hina dunia jika kita belum meminta maaf maka syarat yang keempat adalah mengembalikan hak orang-orang yang dizalimi Imam Syafi'i rahimahullahu taala Imam Syafi'i rahimahullahu taala berkata bi sazzad ila al-ma'adi al-'udwan 'ala al-ibad Seburuk-buruk perbekalan yang dibawa di akhirat adalah permusuhan atau kewaliman kita kepada hamba yang lain Itu adalah seburuk-buruknya perbekalan yang kita bawa Seburuk-buruk perbekalan yang kita bawa Jika kita pernah mencuri, maka kembalikan Jika kita pernah menjatuhkan harta, harta diri orang, maka kita minta maaf Kita pernah menghina, maka kita minta maaf kepada orang tersebut Jangan sampai nanti di akhirat kita termasuk ke dalam orang-orang yang masuk ke dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adarun nama muflis kata kata Nabi Muhammad kepada para sahabat Nabi Muhammad bertanya kepada para sahabat adarun nama muflis apakah kamu tahu siapa orang-orang yang bangkrut maka para sahabat ketika itu menjawab bahwa orang-orang yang bangkrut ya Rasulullah adalah orang-orang yang tidak memiliki uang dan tidak memiliki harta itu adalah orang-orang yang bangkrut. Akan tapi kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, orang-orang yang bangkrut adalah orang-orang yang datang pada hari kiamat. Mereka membawa harta, mereka membawa amalan mereka, solat mereka, ibadah mereka dibawa dengan pahala yang sangat banyak. Akan tetapi di samping itu di dunia mereka menghina, mereka mencaci, mengambil harta orang, memukul orang lain dan di akhirat amalan-amalan yang sudah mereka kumpulkan dari solat, puasa, zakat semua dikumpulkan di akhirat semuanya nanti akan dituntut oleh orang-orang yang terlalimi sampai amalan tersebut habis maka dijerumuskan oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut ke dalam neraka jahannam wal iazabillah jadi khoni fil wa iyakum kewaniman merupakan sebab kebangkrutan di hari kiamat Kezaliman termasuk sebab kebangkrutan kita di hari kiamat ketika kita menzalimi orang lain, mencaci orang lain, menghina orang lain, memukul orang lain di dunia dan kita tidak berisikfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan meminta maaf kepada orang tersebut, maka itu adalah sebab-sebab kebangkrutan kita di hari kiamat. Jadi, ikhwah, saat ini mungkin ada beberapa maksiat ada beberapa dosa yang atau kewaliman bentuk kewaliman yang kita berbuat kepada orang lain. Coba kita ingat-ingat. Kita ingat-ingat kepada siapa kita membuat melakukan kezaliman, maka minta maaf. Maka minta maaf. Jangan sampai nantinya permintaan maaf itu tidak diterima di akhirat. Tidak diterima di padang mahir. Oke, okay. fani fil la azani Allah wa Yang terakhir sebelum kita menutup, uh, ada dua hal yang dikira orang-orang mengira kebanyakan kaum muslimin mengira bahwa itu adalah syarat dari taubat. Ada dua hal yang mana kaum muslimin mengira bahawa dua hal ini adalah syarat dari taubat. Artinya ketika dua hal ini tidak dilaksanakan maka taubat tidak diterima. Yang pertama adalah salat taubat. Salat taubat. Ada beberapa dari kita mengira bahawa kalau kita tidak melaksanakan salat taubat maka taubat kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jawabannya ikhwanifillah selama kita bisa menjalankan tiga syarat yang disebutkan maka taubat akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun salat taubat hukumnya adalah sunnah. Jika kita melakukannya maka akan lebih sempurna perbuatan taubat kita. Adapun yang kedua adalah kita tidak mengulangi kembali. Tidak mengulangi kembali adalah syarat taubat. Jadi kalau misalnya ada orang yang bertaubat kepada Allah terus dia mengulangi taub, mengulangi perbuatan tersebut maka taubatnya tidak diterima maka ini adalah syarat yang disalahpahami ketika seorang sudah benar-benar bertaubat menjalankan syarat-syarat, uh, menunaikan syarat-syarat yang kita sebutkan tiga tadi maka taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kalau dia jatuh lagi ke dalam dosa yang sama maka dia akan diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia akan tetap diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi Walaupun uh, pengulangan, pengulangan dosa itu tidaklah menjadi syarat. Kalau misalnya kamu ulangi lagi, maka kamu taubat kamu tidak diterima, maka bukan. Dia akan tetap diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala walaupun dia terus melakukan dosa. Dia terus melakukan dosa karena diriwayatkan dari Abi Hurairah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bercerita tentang Allah Subhanahu wa taala pernah berkata, "Aznaba 'abdi dhanban" Sesungguhnya hambaku melakukan dosa. Faalima ma'anna rabban yakfiru Dan maka sesungguhnya dia mengetahui bahawa sesungguhnya dia memiliki Rabb yang mengampuni dosa. Ya. Nah, hamba tersebut jatuh ke dalam dosa lalu meminta ampun kepada Allah Subhanahu SWT. Allah akan mengampuninya lagi. Datang lagi dengan dosa yang lain Allah akan ampuni lagi. Sampai-sampai Allah akan mengatakan kepadanya. Qad ghafartu li'abdi fal yaf'al masha'a. Sesungguhnya aku telah mengampuni hambaku maka dia, biar terserah dia mau melakukan apapun intinya ikhwani fillah Allah wa iyakum setiap kita melakukan dosa setiap kita jatuh ke dalam kemaksiatan maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mengampuni dosa kita tinggal kita sendiri apakah kita mau bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala apakah kita mau meminta ampunan kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang perlu kita ketahui juga bahwa sesungguhnya syaitan syaitan itu sangat-sangat tidak suka dengan amalan taubat. Sangat-sangat tidak senang dengan amalan istighfar. Karena seluruh usaha yang dia lakukan untuk menjerumuskan kita ke dalam neraka akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala akan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pahala. Jadi, wah, sekarang semua kembali kepada diri kita masing-masing. Kita harus menanamkan kepada diri kita bahwa amalan yang harus kita lakukan setiap harinya, yang harus kita amalkan di waktu-waktu waktu-waktu yang afdal di waktu sahur ketika kita bangun tidur adalah istighfar, meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain kita menanamkan ke dalam diri kita, kita juga harus meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dimudahkan untuk diberikan kemudahan meminta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala Allahumma a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik mungkin ini yang dapat ana sampaikan pada kesempatan kali ini Tentunya jika ada kesalahan semuanya datang dari syaitan dan kebenaran hanya dari Allah Subhanahu wa kita tutup kajian kita hari ini dengan membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.